Турцире иртекен сусӑрсен 23-мӗш спорт вӑййисене чӑваш пики Анастасия Мамлина хутшӑнать. Хӑлха илтменнипе аптӑракан ҫамрӑксен тупӑшӑвӗнче 109 ҫӗршывран пӗтӗмпе 4000 ытла спортсмен старта тухать. Раҫҫей ялавӗ айӗнчи 334 атлет шутӗнче чӑваш хӗрӗ йӗтре тата сӑнӑ ывӑтассинче тупӑшать. Ҫак тӗссенче ӑмӑртса вӑл унччен пиллӗкмӗш тата саккӑрмӗш вырӑнсем йышӑнсаччӗ. Тӗнче чемпионатӗнче икӗ хут призер пулнӑ Анастасия Мамлина ыран тата утӑ уйӑхӗн 27-мӗшӗнче старта тухӗ.